10 तारीख रिजल्ट होगा, 11 तारीख में ग्रेटर त्रिपुरालैंड मिलेगा। Mada mankha? Ma mankha? Maya. कुछ नहीं मिलेगा। Jodi nini mankha khai, borom gwnang chini jottoni se hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, maya gwnang, kha gwnang, ri mankhai Professor Doctor Manik Saha rinai chwngno. Kebo ri maya. Puilano jotono hambai ma rwo, tangwi hinkhe ani o video no je nai tongnai puilani simi paithak jora norok naidi, haikhe norok kaham hamya bujiwano. Skip ta khaidi video no, norok puilani simi paithak jora kaham kheno nai tongdi. Tangwi hinkhe ang tini nakarma sano ani kok sama rok chaya tongkhe. Tangwi hinkhe ang tini belai kheno kha khamjak, deher thwi se tungphlajak hinwi mano. Norok bo obosai tungphlawano norok nukha hinkhe o video no. Tini chini Sir Bikash Debbarma tamo kok sakha. Bo je khuk hamya bai tam sanai, mane aswk khe je babe bo kok sakha, abo kuno norokno sanani moton ya, omo hai wngwi tongkha ta. Hinkhe bo je sao Greater Tipraland tai maya, raja chwngno thokoka, Tiprasa rokno thokoka, hai thokoka hinwi bo kok sai tongo tabuk. Ari nini ADC ni ta ba chini CM borok niji se kebengwi tongo raja no. Bo niji, borok niji se rwna se gosiya. Greater Tipraland hoite Tiprasa hamkrai no totally rwna se muchungjakya. Borok kasui lama kasui tongo. Hinkhe bahai khe borok nwng bahai khe hai khe kok sai tong ba, nwng khoroksa minister wngwi Tiprasa ni ha? Nwng khoroksa minister wngwi tongwi nwng bahai khe nwng sititwi kok sai tong ba. Hinkhe tai tamo sa ADC o rang rohormani hisab ri maya, hai khai maya. ADC o norok bwswk percent rang rohor? 7% bisingo 2% rang rohorna. To thik ase, 2% rang rohorkha. Hinkhe ADC ni kormochari no da, kormochari no mangno sa a rang bai thangwi pai thango. Hinkhe tamo khe develop khainai ba? Obo kaisa belai no uanama singcha kok, norok bo nai naidi. Hinkhe tai tamo sakha bo Roman script ekmatro rwna hinkhe chini CM Doctor Manik Saha bo simi se ri manphu. Ari bo niji se sajak Roman script no ri maya, Devanagari no khe ri mano hinwi bo niji se sai tongo. Norok screen o ang video ri rwmano norok nai naidi tabuk. Ani kok samani bai but norok nai naidi o video no. Bo tamo sakha chini CM. এই স্ক্রিপ্ট নিয়ে আন্দোলন করছেন। আমি বারবার বলছি যে এই স্ক্রিপ্টের আপনারা যদি করেন তো নেক্সট জেনারেশনকে আপনারা কি জবাব দেবেন? এই ফরেন থেকে একটা এইট শিডিউলে যখন এখানে ক্লিয়ার কাট লেখা আছে কোনো বিদেশি স্ক্রিপ্ট সেটাকে অ্যাকসেপ্ট করবে না, আপনারা আগামী দিন কি করে এই এইট শিডিউলে এই স্ক্রিপ্টকে আপনারা সেখানে তার রেজিস্ট্রেশন করবেন? বন্ধুগণ, এই বিষয় নিয়ে বারবার কথা বলেছি। আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব বারবার বলছেন যে দেবনাগরী যদি আপনারা করেন, নো প্রবলেম, হিন্দিতে কথা বলি, অথচ দেবনাগরীতে স্ক্রিপ্ট করব না, অদ্ভুত, অসুবিধা কি আছে? এটা তো আমাদের দেশের, তো রোমান স্ক্রিপ্ট আমার নিতে হবে। আমরা জানি কোন ইনস্টিটিউশন থেকে এই বিষয়গুলো, যাতে এখানে রোমান স্ক্রিপ্ট হয় এবং আমাদের জনজাতি গোষ্ঠীদের যাতে নিশ্চিহ্ন করা যায়, সেই চক্রান্ত চলছে বন্ধুগণ। Hinkhe kha khaio norok nukha na chini CM kok samani. Hinkhe bo niji se sai tongo ri maya Roman script no hinwi. Hinkhe nwng le bahai khe sai tong ba? Je CM ri manai, bo rwnai, Doctor Manik Saha simi se rwnai hinwi. Ari bo rwnai hinkhe bo maisa no ri khi kamo, buji kha da? Haiya de ba? Hinkhe baksa baksa ang chini Tiprasa rokno koio je tini je chini Sir Bikash Debbarma bo je kok sama rok belai kheno ang chajak liya, but tini BJP o 153 voter join khaikha hinwi khwnao. Tini norok nijebo nukgano o video o. Hinkhe abo hai rok hinwi khanai tongo. Hinkhe borokno tamo sanani, borok to mane kha khaiya, ang je uansukma rok hinkhe to rang rok bai no pai thang thangjakna, rang rok kisa misa rwjakna, haini bagwi no bongni meeting rogo manjakna. Hinkhe ang aswk kok sana thangliya, ani kok sama rok chaya tongkha no nakardi, tai norokni thani ang nakar sajago, ang Sir Bikash no hamya rok sajakma tongkha nakardi, ang aswk bui hai kok rok kaham khe sai manjakya, hinkhe tamo sanani ano video no aswk sawi no ang mwthak siwano, hambai. Bishalgarh ni jela wngnai, nini ani rang. promote khaio borok. Lamani rang, twini rang, Tiprasani hamkraini rang. Amo promote khaio, Switzerland o thango, dami dami gari paio. Phiyokya chwng, chwng phiyokya. Chwng phai tongo ADC o. Joto khata chwng philnai. Yakaya. Khajani takhuk tei bukhuk song. Norok sai mankhana. Sudu Tiprasani bumungoi, Tiprasa sentiment phwnangoi. 10 tarik result hoga. 11 tarik mein Greater Tipraland milega. Mada mankha? Ma mankha? Maya. Kuch nahi milega. Jodi ni ri mankha tai, borom gwnang chini jottoni se hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, maya gwnang, kha gwnang, ri mankhai Professor Doctor Manik Saha ji rinai chwngno. Kebo ri maya, sudu sentiment phwnango, Tiprasarokno chwng tei thokokjakliya. Norok thokokjak sinai da tei? Thokokjaknai? Tei chwng thokokjakliya Tiprasarok. Tabuk khai khosai gwnang si Tiprasa si wng si phu. Ha? Khosai gwnang rok se ta khe Tiprasa phu. Nukkhuna bwle? Tabuk khai wansa bo Tiprasa phu. Thuruksa bo Tiprasa phu. Mugli bo Tiprasa phu. Ha? Chwng tei tei thokokjaknai. Tiprasa, Tiprasa no puila jati. Ulo party. Kuch na kuch leke aayega, kuch na kuch dega. Chwng mwswk rang kuti kuti rang rohormani hisab sannai chwng. Nei surega jaga borok nai, Bishalgarh jelo jaga wngnai borokni. Phiyokya, phiyokya. Nini rang, ani rang. Joto development ni rang, joto amut promot khaio borok, dami dami gari paio, bidesh bhromon khaio, boroni rang mang swngdi norok, swngdi rang norok, ADC ni rang boro thang, hisab ridi hinwi swngdi. Lama kaisa ri maya, twi kaisa ri maya, jatini bumungoi, jatino phaloi, chwng tei phaljakliya khajani takhuk tei bukhuk song.